Okay, aku arap ke kita di rumah kita nyendia ke roti. Okay, roti apa nama aja roti lah. Roti penat kita nyaka bread ke. Udahnya kita nyendia ke air oren kita ba rumah kita masing-masing. Ya. Okay, jadi sebedau kita ngambil perjamuan kudus atau ke pemakai pingat Tuhan. Aram kita baca dalam 1 Korintus 11 22 ngagai 32. Okay, aku baca ke kita. Laban aku udah nerima hari Tuhan utai tidak beri aku ngagai kita. Ianya malam Tuhan Yesus dijual. Ia ngambil roti, lalu lebuh ia udah meri terima kasih, ia mecah ke rotinya, lalu berjaku, Tu tubuhku ti diberi ke kita. Kerja tu ngambil ke kena ngingat ke aku. Bukannya mega lebuh sida udah badu makai, ia ngambil mangkuk, lalu berjaku, mangkuk tu sempekat baru ti ditanggam ngena darahku. Kerja tu genap kali kita ngirup ia kena ngingat ke aku. Laban genap kali kita makai roti tu, lalu ngirup ai ari mangkuk tu, kita madah ke pemati Tuhan, nyentuk ngagai ia datai baru. Nya alai barang sapa makai roti tu, tau ke ngirup ari mangkuk Tuhan ngena jalai ti enda berbasa ke ia, deka berdosa ngelaban tubuh enggau darah Tuhan. Peresa diri empu dulu, udahnya baru kita makai roti, lalu ngirup ari mangkuknya. Laban barang sapa makai enggau ngirup, tang enda ngelala tubuh Tuhan ngukum diri empu. Nya kebuah mayuh kita lemi serta sakit, lalu sekeda udah mati. Tang enti kita meresa diri empu, kita enda diakim. Tang lebuh Tuhan ngakim kita, Ia disiplin kita ngambil ke kita enda dihukum sama ngau dunia. Jadi menyadi dalam Tuhan, aram kita meresa diri empu dulu sebedau kita ngambil pemakai pengingat mati Tuhan tu. Kita bersampi, aku ngiring kita. Apa Allah Ta'ala kami dalam surga, terima kasih ke awak tu diberi nuan. Sekali baru nur kami ngambil pemakai pengingat mati nuan. Kena kami ngingat ke nuan. Ianya nuan udah mati ketegal dosa kami. Ngampun dosa kami. Lalu darah nuan uci mersi kami. Ngudus ke kami. Oleh darah nuan kami dihidup ke baru. Diambu diaku nuan jadi kanak nuan. Terima kasih apai. Nanti kami bisi berdosa ngelaban nuan. Minta nuan mersi nuci ngampun kami. Terima kasih Tuhan. Puji nama nuan dalam nama Yesus. Kami, minta sampai itu. Amin. Okey menyadi dalam Tuhan aram kita ngambil roti. Okey di kembuan kita dia tu ke bisi uh, kita masing-masing uh, kita ngambil ya uh, engkah kita ba jari kanan kita ngangkat ke menyadi okay, bersama dengan aku. Okey sebedau kita uh, makai uh, ngau ngirup ari air tu lagi. Okay, munyi ke Tuhan madah laban aku udah nerima hari Tuhan utai ti diberi aku ngagai kita ianya malam Tuhan Yesus dijual. Ia ngambil roti. Okay. Lalu lebuh ia udah meri terima kasih. Ia mecah ke roti lalu berjaku tu tubuhku ti diberi aku ke kita. Kerja tu kena ngingat ke aku. Aram kita sama makai roti dia. Aram agak kita ngambil air urin atau nama cawan. Okey, kita megai ngona jari kanan kita diangkat ke kita. Kena kita berbasa ke Tuhan sudah mati ketegal dosa kita. Bekenya mega lebuh sida udah badu makai. Ia ngambil mangkuk lalu berjaku, mangkuk tu sempekat baru ti ditanggam ngena darahku. Kerja tu genap kali kita ngirup ia kena ngingat ke aku. Jadi menyadi dalam Tuhan nya meh tuju ia. Tuhan ke mati darah ia, tubuh ia hancur ketegal ngampun dosa kita. Aram kita sama ngirup. Terima kasih Tuhan. Kenuan tu dah meri awak. Nur kami ngambil pemakai tu, pemakai pengingat pemati nuan. Kena kami ingat ke pemadas, pemadas nuan. Sudah nebus dosa kami. Diatu kami nyadi ke anak Nuan. Nuan nyadi ke Apai kami, lalu awakka Nuan merekatka pengidup kami. Sampi ke bala ti sakit, Tuhan, dalam nama Yesus, Nuan ngeraika sida iya. Iya ke bisi penusah, Nuan ngelepas mebaska sida iya. Pia mega Tuhan, kami deka ninga jaku Nuan. Nuan muka mata ati meta runding kami. Awakka jaku Nuan, Tuhan, ngajar kami, Neguhka pengarap kami, awakka kami kering di dalam Nuan, diatu datai ke belama iya. Kelebih agi Tuhan, awakka kami enda telunga-lunga. Awakka kami enda terunda-runda, Tuhan, nitihka utai ti dalam dunya tu. Tang awakka kami merening ngagai Nuan, Allah Taala Tuhan kami. Awakka jaku Nuan tu Tuhan, neguhka pengarap kami, ngansah pengarap kami, awakka kami makin tajam agi di dalam Nuan. Beterima kasih berekat ke hamba Nuan ti ngenatai ke jako Nuan. Urapi ngena kuasa Nuan dalam nama Yesus. Ti bisi kuasa ti jai ka ngachau ka nanggul. Kami kat di dalam nama Tuhan. Awak ke Nuan merekat ke semua kami. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus kami besampi minta sampi tu. Amen. Okey menyadi dalam Tuhan. Aram sama enggau aku ya, meda ari jaku Tuhan baka ke sehari tu. Kitai muka enggau aku dalam Matthew 25 ayat 1 ngagai 13. Shalom semua nembiak Tuhan. Ba sebarang endur ke bisi ke enggau gempuru live streaming baka ke sehari tu. Selamat betemu baru enggau kitai semua ba dini-dini endur kita. Baika raban gereja BM Hornbill enggau kaban ke bukai ke bisi besama enggau gempuru baka ke sehari tu. Selamat datai ngagai rumah Tuhan BM Hornbill bagi raban gereja sereta bala menyadi semua. Welcome home ngagai semua kitai. Ya munyi ku aku madah tadi, kitai meda dalam Matthew bagi 25 ayat 1 ayat 1 ngagai ayat ke 13. Aku macha ke kitai. Lebuh maya nya ila, perintah serega dibanding ke enggau 10 iku indu dara ke mai kelita mansang ngambat lelaki ke deka ditikah. Lima iku ari sida nya beli, lalu lima iku pintar. Lebuh sida ke beli mai kelita sida, sida nadai mekal diri enggau minyak. Tang sida ke pintar mekal diri enggau minyak ke kelita sida. Lebuh lelaki ke datai ditikahka nya datai laun datai, semua sida ngantuk lalu tinduk. Tang ba urung tengah malam, orang ngangau, Dinga kita! Tu lelaki ke deka ditikah. Pansut kita, lalu ambat iya. Indu dara ke 10 iku nya lalu angkat lalu nginsur sumbu kelita tauka sumbu lampu sida. Sida lalu sida ke beli lalu bejaku ngagai sida ke pintar, Beri kami minyak, laban kelita kami nyau ka padam. Tang ku sida ke pintar nyaut, Enggai kami. Enggai ke minyak kami enda chukup dibagi enggau kita. Manah kita mansang ngagai kedai lalu meli minyak kediri empu. Lebuh sida benung mansang meli minyak, lelaki ke ka datai ka ditikah pan datai. Indu ke endang udah sedia nya tama enggau lelaki nya ngagai pengerami tikah, gawai tikah. Pintu lalu ditutup, udah nya sida ti bukai datai. Lalu bejaku, Tuan, Tuan, buka pintu ke kami! Tang ku lelaki nya nyaut, Enggau bendar aku madah ngagai kita. Aku enda ngelala kita. Nya alai bejaga kita, laban kita enda nemu hari tauka jam. Nyadi menyadi dalam Tuhan ka kitai selalu macha, selalu ninga mega orang khotbah mai jaku Tuhan tu menyadi engka bisi lain tema tang tema ti deka dibai tauka rambai jaku ti deka bai aku sehari tu iya nya anang terunda-runda tauka anang telunga-lunga nganti penatai Tuhan kitai kedua kali. Ya. Nah, nama utai ti selalu nyadi? Ba maya kitai nganti siti utai tauka baka tu. Au, sida nganti pengantin lelaki datai. Nganti penatai Tuhan kitai Jesus Kristus datai baru kedua kali menyadi. Nyadi terubah iya Suba menyadi Yesus datai dalam bentuk anak mit ya. Nya alai maya kitai ngintu Krismas. Nyadi nya kena kitai ngingatka pengada Jesus ke dalam dunya tu ada nyadi anak mit. Tang iya deka datai baru. Ukai baka anak mit agi tang iya deka datai nyadi raja di atas semua raja. Nyadi hakim, lalu iya nyadi Tuhan di atas semua petara-petara. Nya alai menyadi dalam Tuhan bisi tiga sikap mensia dalam dunya tu, iya nya keterubah, sikap mensia keterubah, Selalu besedia bejaga ke penatai Tuhan Yesus kedua kali. Laban penatai Iya enda ditemu kitai. Semina Apai aja ke nemu maya tauka masa nya pia ko Bup Kudus madah. Nya alai menyadi dalam Tuhan nya sikap mensia keterubah. Iya tu endang orang ti arapka Tuhan, orang ti nangika Tuhan, Orang ti udah nyembah Yesus Kristus, arapka Allah Taala dalam pengidup iya. Nya alai iya selalu besedia, selalu bejaga. Laban dalam Bup Kudus dipadah Tuhan Yesus deka datai baru kedua kali. Ukai nyadi anak mit agi, tang iya nyadi Raja, nyadi Tuhan, nyadi Allah Taala menyadi. Amen. Lalu kedua sikap mensia iya nya bisi orang nyau terunda-runda, nyau telunga-lunga nganti penatai Tuhan laban penatai Tuhan nya lalu bedau datai-datai pia ko sida. Ari udah ku arapka Tuhan bisi mega ku ninga jaku nya madahka Tuhan Yesus ka datai. Ke udah nya dua tiga taun bisi ga madah munyi nya Tuhan Yesus deka datai. Tang bedau ga Yesus datai udah bepuluh-puluh taun udah arapka Tuhan. Nyadi nya kebuah menyadi kadang-kadang kitai nyau telunga-lunga, terunda-runda. Kitai nganti penatai Tuhan. Aku arap ke kitai enda baka nya menyadi. Au, amen. Lalu sikap mensia ketiga, iya nya enda ibuh tauka enda kiruh sekali ke penatai Tuhan. Baik ke nya orang Kristian Tauka bedau munyi ko aku madah tadi. Orang Kristian eh iya udah arapka Tuhan tang udah lama Kristian, lama agi tendu agi, lama agi tendu agi pengarap iya, lama agi kurang agi, lama agi kurang agi. Eh datai ke gerija nadai pengerindu agi, nyembah Tuhan nadai pengerindu agi, muji Tuhan nadai pengerindu agi, nama agi macha Bup Kudus nyu nadai pengerindu menyadi dalam Tuhan. Eh. Nyadi iya nyau enda kiruh agi, nyau enggai agi, enda peduli agi ke penatai Tuhan Yesus. Baka orang ke bedau sembiang nya mih iya, laban nadai kala ninga pasal ajar jaku Tuhan iya deka datai sekali baru. Laban sida enda nemu nama penusah menyadi ti nyadi rambau Tuhan Yesus datai maya nya ila. Nyadi menyadi dalam Tuhan, okay, pagi tu aku deka mai kitai. Meransang kitai, neguh ke pengarap kitai. Ngambika kitai enda limpang, ngambika kitai enda terunda-runda, enda telunga-lunga, tauka enda tebengap-bengap. Eh, ti orang bengap-bengap tadi tak enda nemu utai daya, enda nemu utai dikereja agi. Nyadi aku arap ke kita orang Kristian taja pan penguji nyadi kemaya hari tu kelebih agi baka penyakit COVID 19 enda. Ngasuh kitai terunda-runda. Okay. Taja pan kitai nadai ke gereja agi. Kitai nadai belagu bersama-sama agi. Kitai nadai muji Tuhan bersama-sama agi. Kitai nadai duduk bersama-sama agi. Kitai diau di rumah kitai empu masing-masing. Okay. Jadi aku harap ke kitai menyadi enda telunga-lunga, enda terunda-runda. Au. Tu mega utai ti nyadi rambau Nabi Noh kelia. Bala mensia enda ibuhka jaku pesan Allah Taala. Laban ka nyau terunda-runda tauka nyau telunga-lunga ke pengelantang, penyenang enggau penyamai dalam dunya tu menyadi. Okay, aram kitai macha enggau aku dalam Injil Matthew 24 ayat 36 Ngagai ayat 39. Nama ku jaku Tuhan madah pasal rambau Nabi Noh kelia? Munyi tu ku iya, Tang nadai orang nemu hari tauka jam utai tu deka nyadi, iya nya penatai Tuhan ti kedua kali menyadi. Malaikat ke di serega enda nemu. Lalu Anak Mensia, iya nya Yesus Kristus empu pan enda mega nemu. Nah. Sapa ke nemu deh? Semina Apai aja nemu. Pia ku Bup Kudus madah. Baka lebuh maya Noh menya, baka nya mega gaya penatai anak mensia. Laban beberapa hari sebedau bah besai nyadi, orang majak makai ngirup, jadi melaki bini, nikah nyentuk ngagai hari Noh tama ke dalam bandung. Lalu sida nadai nemu utai nyentuk ngagai maya ai bah datai lalu nabanka semua sida. Baka nya mega gaya penatai Anak Mensia. Nya alai menyadi dalam Tuhan nya meh kebuah tadi aku madah, awakka kitai enda telunga-lunga. Enda terunda-runda dalam pengarap kitai. Taja pan diatu kitai nya tadi baka ke dikurung orang. Nyadi lepas tu enda nemu kitai nama utai ti nyadi. Tang aku arapka kitai menyadi dalam Tuhan terus besemangat mansang dalam Tuhan, kering, tegap dalam Tuhan menyadi. Amen. Nya alai semua kitai menyadi dalam Jesus Kristus awakka semua kitai bela enda terunda-runda. Tauka enda telunga-lunga ke penatai Tuhan Yesus kedua kali. Ngambika kitai sama bela bulih pengidup meruan dalam Jesus Kristus ti udah disemayaka Iya ngagai kitai ti arapka Iya menyadi. Amen. Pelaba aku kitai sigi nganti penatai Tuhan kitai kedua kali. Laban dalam penatai Tuhan nya menyadi Tuhan enda mensia-siakan kitai. Munyi ko jaku Tuhan ti dibai aku beberapa minggu ti udah menyadi. Dalam Tuhan kitai enda disia-siakan janji Tuhan, semaya Tuhan. Lebuh Iya bejanji Iya deka meri pengidup meruan, pengidup ti sejati ngagai kitai. Sigi Iya meri nya ngagai kitai menyadi. Asal kitai nya tadi tetap arapka Tuhan Yesus datai ke belama-lama iya menyadi. Amen. Nah. Uji kitai meda ari cherita dalam Bup Kudus ke baru udah dibacha kitai tadi ngenangka berapa iku tadi indu? 10 iku indu dara. Okey. 10 iku indu dara. Tang ke nyelai dia bisi bagi dua. Iya ke siti bagi iya nya lima iku indu dara ke disebut pintar. Landik, pintar. Nama kebuah dalam Bup Kudus sida disebut pintar menyadi? Eh? Nah, kita meda dalam Bup Kudus tadi. Laban sida bisi nyendia ke minyak lampu kelita sida ya. Engka sida iya endang sigi ngadang penatai lelaki ke ditikah nya laun. Enda disadang utai nya tadi tak tiba-tiba laun. Eh, endang amat nyadi nya menyadi laban sida iya dikumbai pintar nya kebuah sida iya tadi nyendia ke minyak tu menyadi lebuh sida iya ngambat penatai orang ke deka ditikah. Lalu siti nya tadi, siti grup iya nya lima iku indu ke jugau. Okay, tauka lima iku indu ke beli. Sida iya tadi terunda-runda. Enda ngadang Tuhan tauka orang ke ditikah nya tadi datai. Okay, laun malam. Nah, nama kebuah sida dikumbai beli? Dalam Bup Kudus ti dibacha kitai tadi. Menyadi dalam Tuhan laban sida enda nyendiaka minyak kelita sida iya. Okay, ke penabat reserve. Okay, laban sida terunda-runda meh nya tadi au, nya kebuah utai nya nyadi. Okay, nitihka cherita dia tadi, sida iya nyau enda ingat ke minyak kelita sida iya deka abis. Laban kitai meda tadi sida iya tinduk. Ngantuk, udah nya tinduk laban ke orang ke datai ka ditikah nya tadi laun amat datai enggai enda ngumba ga neh. Eh. Tapi menyadi dalam Tuhan, dalam Tuhan mega bekenya mega kitai. Okay. Awakka kitai tetap sedia belama-lama. Enda terunda-runda, telenga-lenga kitai menyadi dalam Tuhan. Okay, kitai selalu besedia ke penatai Iya siang tauka malam. Ba urung tengah malam, dia sida lalu sedar minyak kelita sida iya deka abis. Dia sida lalu minta minyak ari kaban sida kelima iku tadi menyadi. Tang nama penyadi deh? Sida kelima iku nya pun enggai meri. Laban sida iya madah, Enti kami magi enggau kita, nyu nadai ga ngi kami. Nya alai menyadi dalam Tuhan ditu, iya nya baka ke kitai enda nyangkung pangan diri. Dalam Kristian kitai enda nyangkung pangan diri. Besampi, besembiang, macha jaku Tuhan, Enda lah tua tadi selalu besemak ke jaku, oh meda pangan diri makai tu, ke ngeso ke tu, dalam Facebook lah, dalam ke status lah, lalu meda utai nya nyamai, nyangkung wai. Okay. Nyadi nya selalu disebut kitai. Tang dalam Tuhan menyadi, kitai nadai besangkung-sangkung baka sida tu tadi au. Enti sida nyangkung, nyu abis enggau sida iya. Nyadi aku arap ke kitai terus Enda telunga-lunga, enda terunda-runda dalam pengarap kitai. Taja pan kitai enda begulai, begelumu, begumpuru ba gerija. Nah, nitihka jerita nya tadi, dia sida diasuh menyadi meli minyak ke kedai. Au, ari sida ke minta, sida ke lima iku nya tadi lalu madah meli kediri neh. Eh? Dia sedia tadi meli ke kedai ke nadai temu penyauh au nadai dipadah dalam Bup Kudus penyauh kedai nya ari endur sida ke nganti nya. Okay, nganti pengantin lelaki nya. Enda mukai-mukai ke lebuh sida iya udah mupuk ari endur nya meli minyak ke kedai, Dia lelaki ke dianti sida nya tadi pan lalu datai eh mai indu nya tadi eh indu ti ka ditikah. Okey, lalu sida iya lalu masuk ke dalam enggau lima iku indu ke pintar tadi masuk ke dalam lalu nutup pintu tauka nambit pintu. Nah, enda mukai-mukai sida nya tadi lalu datai ba endur nya. Kai alai gawai tikah ti dipenyadi. Dia dia sida iya lalu meda pintu udah ditambit. Lalu sida lalu ngangau ku sida, Tuan, tuan, buka pintu ke kami. Pia ku sida. Tang ku lelaki nya nyaut sida, Nama ku iya menyadi? Enggau bendar aku madah ngagai kita, aku enda ngelala kita. Enda ka nya rugi menyadi dalam Tuhan, udah di mua pintu serega, lalu Tuhan madah Iya enda ngelala kitai. Nya alai menyadi dalam Tuhan, awakka kitai enda terunda-runda, enda telunga-lunga kitai dalam pengarap kitai. Awakka kitai semampai sedia macha Jaku Tuhan kediri, besampi, eh, meda dalam okay, utai ti dipost orang kelebih agi baka aku empu dalam grup gerija kitai, bacha nya menyadi tiap pagi dalam Facebook aku selalu tiap-tiap pagi aku ngepost Saat teduh awakka bisi dibacha kitai. Nya salah satu. Kena kitai nyendiaka diri empu ngambika kitai enda terunda-runda menyadi dalam pengarap kitai. Nya alai menyadi dalam Tuhan, okay, rugi meh sida nya tadi. Okay, udah datai ba mua pintu lalu Tuhan madah enda dikelala. Okay, nyadi aku arap ke kitai menyadi enda baka nya. Au, amen. Awakka kitai terus mansang dalam Tuhan. Terus kuat dalam Tuhan. Terus bebuah dalam Tuhan Yesus. Nya alai jaku Tuhan tu baka ke nangkan kitai. Ngambika kitai ba maya ke penyakit COVID-19 tu kitai enda kelalu ngelunga dalam pengarap taja pan kitai nadai begumpuru ba gerija baka selama. Kitai nadai ke gerija belagu muji Tuhan, besampi, ngirup tauka begulai besama-sama baka ke sebedau tu menyadi. Rindu amat nya lebuh kitai begulai enggau pangan diri. Tang maya tu menyadi, kitai nyu sinu, kitai nyu lelengau ke pangan diri. Eh, laban lama enda betemu. Nama agi udah berapa minggu tu kitai nadai ke gerija menyadi. Ya aku arap ke kitai tetap tan dalam pengarap kitai. Kitai enda nemu nama utai udah tu ila nyadi. Kada kitai agi bisi begumpuru udah seorang datai ngagai berapa buluan tu menyadi. Nyadi aku arap ke kitai menyadi tetap anang limpang dalam pengarap kitai ba Jesus Kristus. Amen. Ba maya PKPB tu, okay, kitai diau di rumah, kitai masing-masing. Agi enda ke kitai ransing ati muji nyembah Tuhan begulai enggau sida tim puji sembah. Taja pan kitai nunga TV, okay, kitai enda sama enggau sida iya ba gereja, kitai diau di rumah. Agi kena kitai nempiak jari, sama-sama belagu enggau sida iya, sama-sama besampi, sama diau jenuh baka ba gereja ninga jaku Tuhan menyadi. Agi kena kitai ransing ati. Nama utai gaga kitai ninting minggu menyadi? Okay. Nama utai ke selalu digaga kitai ba PKPB tu? Okay. Sekali ke kitai nya tadi diau di rumah, tauka kitai bejalai ke bukai, nginti, mukat, tauka kitai shopping. Tapi shopping nadai ke entu diasuh orang diatu. Au tang bisi ga orang nya tadi ka shopping au. Ke bebeli ke ke barang. Tauka kitai nya tadi luku-luku ba peninduk kitai. Enda kisah ke gempuru laban nadai pastor tauka nadai pelayan gereja ku kitai. Nadai sida iya meda kitai. Eh, nyadi menyadi dalam Tuhan anang enda ingat. Tuhan nemu nama utai digaga kitai. Au, Tuhan nemu nama semua utai ti dipeda, nama digaga kitai menyadi. Tua enggau ke enda, tua ransing ke enda. Nyadi menyadi dalam Tuhan nuan, Tuhan kitai nemu. Eh, tauka kitai nya tadi agi besemangat, tauka ransing ati begumpuru baka selama, baka sebedau PKPB tu. Eh, manah meh nya au. Enti baka nya, awakka kitai nya tadi terus eh besedia, semampai besedia ke penatai Tuhan kedua kali. Dinga jaku Tuhan ba genteran ti kepenudi tu menyadi au, nama ku iya? Jaku Tuhan ti kepenudi dia tadi. Iya nya ba ayat ke 13. Nama ku iya madah? Enggau bendar aku madah ngagai kita, aku enda ngelala kita. Nya ayat ke 12. Enggau ayat ke 13, nya alai bejaga kita. Tu madah bejaga kita. Laban kita enda nemu hari enggau jam. Enti kitai nemu hari enggau jam Tuhan datai menyadi, maya nya manah. Au. Tuhan madah ngagai kitai, Oh sanu, sanu, aku datai maya tu, pukul tu, hari tu. Udah sedia kitai. Tang Tuhan madah menyadi, nadai siku pan kitai nemu. Munyi ku iya madah dalam Matthew 24 tadi, ayat 36 ngagai 39, nadai siku orang nemu hari enggau jam maya Tuhan nya datai. Malaikat di serega enda nemu, Anak Mensia iya Jesus Kristus mega enda nemu, semina Apai aja ti nemu menyadi. Nyadi menyadi dalam Tuhan aku arapka kitai semampai besedia. Anang kitai madah eh kapa nya. Ukai sida meda okay, utai digaga kitai. Okay. Enti kitai enda datai begempuru tauka enda gempuru tauka pengawa kitai sehari tu nadai meh sida nemu. Menyadi dalam Tuhan sigi enda meh ku nemu au dah baku ukai Tuhan kitai. Tauka pastor-pastor bukai ukai mega Tuhan. Sida enda nemu utai digaga kitai maya hari minggu. Agi kena kitai ransing baka sebedau okay, PKPB tu. Agi kena kitai nya tadi rindu nyembah muji Tuhan. Nah, peda kitai dalam jaku Tuhan menyadi ukai ngenakutka kitai tu au. Ukai ngenakutka kitai. Allah Taala meda semua utai dikereja kitai. Semua utai digaga kitai Allah Taala nemu. Okay, kitai meda dalam jaku dalam 15 ayat ketiga munyi tu ku iya. Tuhan meda semua kai meda utai ti nyadi Di semua endur tauka ba sebarang endur, Iya nengkila ke kitai, nemu ke kitai ngereja utai ti manah tauka ngereja utai ti jai. Nah menyadi, nyadi nya kebuah tadi munyi ku aku madah, kitai mesti ka selalu besedia. Taja pan orang nadai meda, taja pan orang ke pastor, bala pelayan enda meda, tang Tuhan meda semua utai digaga kitai, iya ke manah tauka iya ke jai. Lalu dalam Pengajar pasal ke-12 ayat ke-14, Allah Taala deka ngakim semua utai ti dikereja kitai. Nemuka nya utai ti manah tauka jai, nyengkaum utai ti dikereja kitai enggau chara belalai. Nyelai menyadi dalam Tuhan, Tuhan enda ulih dikelalaika kitai. Jadi aku arap ke kitai terus kuat dalam Tuhan, terus besemangat dalam Tuhan, begempuru muji nyembah Tuhan. Dalam meri mega sama. Okey, diatu tadi kitai nak ngumpul pemeri baka biasa ke digaga kitai baka dalam gereja, kitai bejalai ke tangguk. Persepuluhan kitai sama. Okey, nyadi diatu menyadi kitai ke diau di rumah, diri empu masing-masing kitai. Kitai mai pemeri kitai empu. Kitai nyimpan pemeri kitai nya tiap minggu persepuluhan persembahan kitai dalam envelope beri kitai ngagai pemimpin gereja, bendahari gereja. Laban menyadi kitai begunaka belanja mega kena kitai okay, operate gereja kitai, bejalaika pengawa dalam gereja kitai laban kitai terus okay, nyiwa gereja kitai mayar elektrik, mayar bil kitai. Enggau pia mega belanja bukai. Lalu siti agi menyadi dalam Pengajar, bup Pengajar 12 14, Allah Taala deka ngakim. Okay, munyi ku, ku madah tadi deka ngakim semua utai ti dipeda enggau enda dipeda kitai. Okay, utai ti digaga kitai nya tadi chara belalai tauka chara okay, terang-terang Tuhan meda. Nya alai menyadi dalam Tuhan, aram meh kitai sama bela selalu besedia enggau bejaga ke penatai Tuhan kedua kali. Lalu anang kitai terunda-runda tauka telunga-lunga. Pelaba aku kita ke nembiak nemu reti tu telunga-lunga, terunda-runda. Okay, laban utai ti meruan dalam dunya tu menyadi okay, semampai nama nya deka nipu kitai, deka ngudi kitai, ngasuh kitai limpang, ngasuh kitai enda ingat, ngasuh tua terunda-runda ngambika tua tadi enda ingatka pemanah Tuhan, pengerindu Tuhan dalam pengidup kitai. Nah, mayuh utai ditawar dunya. Okay, dalam dunya tu menyadi okay, ngambika ngelimpangka ati kitai, runding kitai ngagai utai ti meruan belama-lama ti udah disemaya Allah Taala ngambika kitai limpang. Ingat menyadi Tuhan Yesus empu mega ke lebuh iya idup dalam dunya tu iya dikelimpangka oleh setan. Okay, ngena penguji lebuh iya idup dalam dunya tu kelebih agi lebuh iya berpuasa 40 hari 40 malam menyadi. Yesus diuji oleh setan lebuh setan datai ngagai iya, iya diuji ngena tiga bengkah utai menyadi. Au. Pia mega kitai dalam dunya tu. Enti Tuhan Yesus diuji, nama agi kitai mensia biasa. Kitai mega diuji oleh Setan ngambika kitai limpang ari kebenaran pemendar Jaku Tuhan. Nyadi lebuh kitai meda dalam Matthew bagi ke-4 ayat 1 ngagai ayat ke-11, okay, kitai meda tiga penguji ti nyadi ba Jesus. Iya nya keterubah, iya diuji ngena pemakai tauka ngena utai ti diguna perut iya. Laban maya nya menyadi iya lapar. Setan nemu iya lapar, iya enda makai 40 hari 40 malam menyadi. Lalu Setan enda mukai-mukai ngambi batu. Lalu iya madah enti nuan amat anak Allah Taala, asup batu tu bebalik nyadi roti. Ngambi iya makai roti nya, ngambika perut iya kenyang. Nyadi menyadi dalam Tuhan, nya mega menyadi dalam Tuhan nyadi dalam pengidup kitai diatu. Mayuh orang ninggalka Tuhan. Ya, mayuh orang tadi enda ngelala Tuhan. Mayuh orang yang tadi ngelengkaka Tuhan dalam pengidup sida iya laban kelalu ngiga pengeraja, pengaya dalam dunya tu menyadi. Kena ngisi perut ku jaku. Eh, nyadi menyadi nadai salah kita nya bulih reta pengaya tang anang ninggalka Tuhan dalam pengidup kitai. Nyadi, okay, nya selalu ngelimpangka pengidup kitai. Iya nya utai ti diguna jasmani kitai tiap-tiap hari. Lalu kedua, iya nya ngena kereja nyelai, mujizat. Nama utai ti nyadi menyadi ba Jesus? Okay, ku iya madah enti nuan amat anak Allah Taala terjun nuan ari perabung ti tinggi tu. Eh, perabung ti tinggi tu. Okay, perabung rumah sembiang tu. Lalu Allah Taala nganjung malaikat iya ngambika iya lebuh nuan tadi labuh sida iya nyambut nuan ngambika kaki nuan enda terempas ba batu. Pia ko Setan nya madah. Nyadi ditu menyadi, Setan selalu nguji kitai ngena kereja nyelai. Au. Enti tua nya tadi meda nadai kereja nyelai, tua enggai arapka Tuhan. Lebuh ke orang nya tadi sakit besampi nadai kereja nyelai, ninggalka Tuhan. Nadai nadai guna arapka Tuhan. Sembiang enda meh didinga Tuhan. Sembiang mati meh. Nyadi menyadi dalam Tuhan nya ti ngasuh kitai mensia tu tadi labuh. Ngasuh kitai mensia tu tadi ninggalka Tuhan. Laban kitai nya tadi nadai meda mujizat. Menyadi dalam Tuhan anang manggaika pengarap nuan ba mujizat kereja nyelai. Tang awakka nuan manggaika pengarap nuan ba pengerindu ba pengasih Jesus Kristus. Amen. Lalu yang ketiga menyadi ianya kuasa. Power. Tebilang nama, merintah dunya, lalu bempu semua utai dalam dunya. Setan nguji Tuhan Yesus. Dalam Matthew 4 ayat 8 enggau 9 nya menyadi. Nama ko Setan? Setan lalu mai Jesus ngagai bukit sigi ti tinggi lalu mandang ke ngagai iya semua perintah di dunya tu enggau semua pengaya sida lalu bejaku enggau Jesus. Semua utai tu deka diberi aku ngagai nuan enti nuan deka besugang lalu nyembah aku. Pia ko Setan madah ngagai Jesus. Kati Yesus ngereja nya? Enda menyadi. Okey, anang amu ke kuasa. Laban Jesus menyadi tetap iya bekuasa, bempu dunya, bempu serega, semua utai dalam dunya tu nyadi ketegal Jesus Kristus. Nya alai iya enda nangi ke jaku Setan. Nya alai menyadi dalam Tuhan, Tu mega mayuh ngasuh kitai Kristian labuh ke laban ti kelalu deka bekuasa tebilang nama datai ke tadi ngenusah ke orang tauka ngelabuh ke orang bukai ngambi ke iya tadi bulih pangkat ti tinggi lebih ari orang bukai. Nyadi nya menyadi utai ti salah. Eh, utai salah mega dihalalka iya. Eh, dihalalka iya, dikemendarka iya menyadi taja pan iya nemu Utai nya salah. Tu tau ngujungka mensia menyadi tau telunga-lunga tauka terunda-runda dalam pengarap. Nyadi aku arapka kitai semua raban gerija enda milih dini endur kitai, raban gerija BEM Hornbill tauka gereja-gereja ke bukai. Aku arapka kitai tetap mansang dalam Tuhan enda terunda-runda. Nyadi ke penutup iya menyadi ke pengujung iya, arap ke semua kitai enda telunga-lunga, enda terunda-runda dalam pengarap tauka dalam pelayanan kitai laban utai ti benung nyadi diatu tauka ba utai ti deka nyadi kedudi hari. Okay, tang awakka kitai majak merening ngagai Jesus. Ti endur pengarap kitai bepanggai ari pun datai ke pengujung. Okay, ngambika kitai bulih upah ti udah disemaya Allah Taala tauka Jesus Kristus ngagai kitai ba pengujung dunya. Amen. Nyadi menyadi betemu baru okay, minggu baru ba live streaming kitai. Munyi ku aku selalu madah stay home, stay safe, stay healthy ngagai semua kitai. Gayu guru, gerai nyamai sereta lantang senang ngagai semua kitai. Okay, besampi kitai awakka menua kitai di Malaysia tauka menua kitai di Sarawak kitai besampi sama-sama dalam nama Yesus ngelaban penyakit COVID-19 nya awakka semua penyakit nya tau punas. Tau nadai agi ngachau ngeruga pengidup kitai. Jadi kitai besampi dalam nama Yesus awakka semua utai nya nadai agi au. Jadi aram kitai besampi sama-sama sebedau kitai nutup gempuru. Apai Allah Taala kami dalam surga, terima kasih Tuhan. Laban udah beserema beserta kami dalam gempuru kami ari pun datai ke pengujung. Kami nemu Roh Kudus Nuan bekereja ba tiap-tiap iku kami. Baikka kami ninga ke jaku Nuan tu ba rumah kami masing-masing. Apai, awakka Roh Kudus Nuan bekereja. Iya ke sakit, gerai, disuman ku ulih Nuan. Iya ke bisi penusah, iya ke lemi, Tuhan lepas bebas ke sida iya. Beri pengering ngagai sida Apai Allah Taala. Lalu ku besampi, awakka semua raban gereja Raban Kristian ti ninga jaku Nuan tu, awakka kami enda terunda-runda, enda telunga-lunga, Tuhan, dalam pengarap kami nganti penatai Nuan kedua kali. Kami enggai, Tuhan, baka indu ke lima iku ti beli, tang kami ka, Tuhan, baka lima iku ke pintar nya, Tuhan. Kami semampai nyendiaka diri empu ke penatai Nuan kedua kali. Kami semampai semangat, Tuhan, semampai ransing ati macha jaku Nuan, besampi, Nyembah muji Nuan enggau lagu kami enggau sampi kami Apai Allah Taala. Nya alai terima kasih Tuhan ku besampi ngikat dalam nama Yesus penyakit covid 19 nya di dalam nama Yesus Kristus ari Nazaret kami nganchurka kuman-kuman igi-igi penyakit nya Nuan nadai kuasa ngachau ngerunding ati kami mensia ti bisi dalam dunya tu Apai. Nya alai berkat ke kami Tuhan, berkat kami Apai, awakka kami diau likun dalam Nuan, Nuan menyertai kami, Nuan berkat ke kami, Nuan ngayung nudung ngelindung setiap iko kami. Ba dini-dini endur kami diau, awakka Tuhan nama Nuan dipuji, dikemesai, ditinggika Apai, diatu datai ke belama iya. Terima kasih ke jaku Nuan. Puji nama Nuan, di dalam nama Yesus Kristus kami besampi minta sampi tu. Semua kitai sama bela nyebut, Amen.